วันนี้จะได้พูดเรื่องตรีรัตนะในพระพุทธศาสนา Today we'll talk about the triple gem in Buddhism. ทำไมต้องระบุว่าในพุทธศาสนาทั้งนี้ก็เพราะว่าศาสนาอื่นเขาก็มีนะสิ่งที่มีความหมายคล้ายๆกับตรีรัตนะนี่ในคริสเตียนก็มีในคริสเตียนิตี้ก็มีทรินิตี้ในฮินดูอิซึมก็มีตรีมูรติมันก็มีด้วยกันทุกศาสนาต้องระบุว่าในพุทธศาสนา Why is it necessary to specify in Buddhism? The reason for this is because other religions also have something very similar to the triple gem or the three ratana or triple gem. For example, in Christianity they have their Trinity, and in Hinduism they have their three murti. ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เอามาพูดเป็นเรื่องแรก เอามาพูดเป็นเรื่องสุดท้ายอย่างนี้นี่มันมีเหตุผลมีความเป็นจริงที่ต้องเอามาพูดเป็นเรื่องสุดท้าย Some of you might be wondering, why did we wait to the very end to speak about the triple gem? Usually they talk about it from the very start, but there are certain reasons for saving it until the end. พระรัตนตรัยหรือตรีรัตนะนี้ มีอยู่สองชนิดชนิดที่ผู้พูดนั้นยังไม่รู้จักและชนิดที่ผู้พูดนั้นรู้จักแล้วผู้พูดไม่รู้จักเขาสอนให้ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิมันก็พระพุทธเป็นตรีรัตนะนกแก้วนกขุนทองหรือจานเสียงเนี่ยตรีรัตนะของผู้ที่ยังไม่รู้จักและอย่างหนึ่งเขารู้จักแล้วรู้จักว่าอะไรอย่างไรดีมีประโยชน์อย่างนี้เขารู้จักแล้วนี่มันรู้จักทีหลังที่ศึกษาเลยปฏิบัตินู่นจึงมีพระตรีรัตนะที่รู้จักแล้วเลยยังไม่รู้จักเดี๋ยวนี้เราจะพูดอย่างของผู้รู้จักแล้วจึงมาพูดทีหลัง The reason for this is that there are two kinds of thrි ratana. There are two kinds of triple gem. There's the triple gem of those who don't know what they're haven't directly experienced what they're talking about. They don't know what they're talking about. And there's the triple gem of those who know what they're talking about. The first kind of triple gem is just the triple gem of words, where people repeat certain formula like Puttang Saranang Gacchami, Dhammang Saranang Gacchami, Sanghang Saranang Gacchami. They repeat this formula and do a little ceremony. This is the triple gem of mynah birds, or the triple gem of record players and tape cassettes. This kind of triple gem is where people are speaking without really having experienced and understood what it is they're talking about. The other kind of triple gem
is the triple gem that comes after having studied and practiced the Dhamma, until having come to an experience, a personal experience of the three Ratana, and then speaking about the triple gem from that experience, from the understanding of that experience. So these two kinds, and we'll be speaking, since we've now gone through all the teachings of Buddhism, at this time we can talk about the triple gem from the point of view of having studied and understood the Buddhist teachings. เมื่อเราทำพิธีลงทะเบียนให้แก่ผู้ที่มารับถือพุทธศาสนาใหม่ๆที่ยังไม่รู้เอามาลงทะเบียนหรือว่าเราเอาเด็กๆมาลงทะเบียนเป็นพุทธบริษัทมันก็มีพระรัตนตรัยชนิดที่เขายังไม่รู้จักมันก็มีอยู่ แล้วบางทีมันก็จำเป็นที่จะต้องมีด้วยเป็นเรื่องของพิธีรับคนเข้ามาหรือว่าลงทะเบียนถ้าไม่สำเร็จประโยชน์ยังไม่สำเร็จประโยชน์แต่ก็ได้ทำกันอยู่เพื่อจะนำไปสู่พระรัตนตรัยที่รู้จัก So when we register people who have newly taken up Buddhism, there's a need for this first kind of triple gem, the triple gem that isn't really understood by the people who take it up. Or for children, there's a need for this first kind of triple gem. There are various reasons why there has to be this kind of ceremonial, and why many people need this kind of ceremonial entrance or registration, way of showing that they are Buddhists, and it serves certain purposes. However, it won't be very beneficial unless it leads on to the second kind of triple gem, the triple gem that comes from understanding and experience. ท่านทั้งหลายได้ศึกษาธรรมะเกี่ยวกับความทุกข์เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับอธรรมยตาซึ่งเป็นธรรมะสูงสุดหรือมันดับทุกข์ได้ให้มีชีวิตเย็นแล้วก็เลยรู้ว่าโอ้พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องนี้พระธรรมก็คือระบบสอนและปฏิบัติเรื่องนี้พระสงฆ์ก็คือผู้ที่ปฏิบัติได้นี่เรียกว่าท่านรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอสมควรหรือว่าเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจได้เรียกว่าท่านทั้งหลายก็รู้จักพระรัตนตรัยพอสมควรจึงเอามาพูดเน้นให้รู้จักให้ชัดเจนยิ่งขึ้น So after we have studied life, we've studied how to practice and have practiced until understanding the teachings of Buddhism and understanding life to the point of understanding Attammayata, which is the highest Dhamma. And from this understanding, one is truly able to quench dukkha. And then from the ability to quench dukkha, then one knows, oh, this is what the Buddha is. This is
who the Buddha is. And the Buddha has taught this Dhamma. The Buddha is the one who has taught this Dhamma of understanding and practice which truly quenches dukkha. And the Sangha are those who practice that Dhamma. And so then one knows the Buddha, the Dhamma, the Sangha, the triple gem in this way. And then one speaks from this experience. มาดูตรีรัตนะในวงกว้างหรือทั้งหมดกันทีก่อนพุทธะมีอยู่สองประเภทคือสัมพุทธะรู้โดยตนเองเป็นพุทธะโดยตนเองแล้วอนุพุทธะรู้เพราะได้ศึกษาได้ยินได้ฟังจากผู้อื่นนี่เรามีสัมพุทธะมีอนุพุทธะ Let's look at the triple gem first in an overview, in a comprehensive way. The Buddha there are two kinds of Buddha. The first kind of Buddha is Sang Buddha, which is the Buddha who has been awakened through personal study and practice totally, without needing to depend on the teaching of any other. And then there is Anu Buddha, who is the Buddha that has awakened after having benefited from the teaching, the advice, the guidance of someone else. กลายสั้นที่สุดคือรู้เองกับรู้เพราะการศึกษาจากผู้อื่น Or in short, the Buddha that knows by oneself and the Buddha that knows through studying with another. ที่นี่ก็มาถึงพระธรรมก็มีได้เป็นสามชนิดสามประเภท พระธรรมที่อยู่ในรูปของการศึกษานี่อย่างหนึ่งพระธรรมที่อยู่ในรูปแบบของการปฏิบัตินี่อย่าง พระธรรมที่อยู่ในรูปของผลของการปฏิบัติเป็นความสุขที่ได้รับนี่เรียกว่าปริยัติธรรมปฏิบัติธรรมปฏิเวทธรรมล้วนแต่เป็นธรรมหรือพระธรรมโดยกันทั้งสามอย่าง As for the Dhamma, there are three aspects. The first is Dhamma in the form that is studied, the Dhamma we study and learn about. The second is Dhamma in the form of practice. And the third is Dhamma in the form of the fruits of that practice, the joy or bliss that comes from practicing Dhamma. These are known in the Pali language as Pariyati Dhamma, Patibati Dhamma, and Pativeta Dhamma. เรามาพูดกันจนเข้าใจ อย่างที่กำลังพูดอยู่นี้ ก็อย่างน้อยนะก็มีปริยัติธรรมธรรมะที่ศึกษาแต่ถ้าท่านส่งใจไปตามคิดไปตามคำนึงคำนวณไปตามอยู่ในใจพร้อมกันไปนั่นอันนั้นแม้อย่างน้อยก็เป็นปฏิปัติธรรมแล้วท่านก็ได้รับความพอใจเข้าใจพอใจแล้วก็เป็นสุขพอใจนี่ก็เรียกว่าปฏิเวทธรรม
มันจะเป็นของน้อยมากๆมันก็ยังเป็นทั้ง3อย่างอยู่นั่นแหละก็ให้ตั้งใจทำให้ดีแม้ในการที่เรามานั่งพูดกันอย่างนี้ As you've been listening to these talks, that means that there is Pariyatti Dhamma. At a minimum, there has been Pariyatti Dhamma if one has listened and understood the teachings of the Dhamma. If, however, while listening, one has set one's mind into investigating these things, one has thought about them, reflected upon them, and started to see the reality of these things within one's own heart and experience, then there is at least some Patipatti Dhamma, the Dhamma that is practiced. This investigating with one's own mind is practice. There's at least, and there may have been some of this. And then in practicing this way, if one has been satisfied by the understanding and realization that comes, if one has found some joy from the practice of Dhamma, then there is at least a little bit of Bhattiveta Dhamma. So if one has been really listening and investigating as while listening, then there may have been some of all 3 aspects of Dhamma, even if just a little bit. While listening like this, it's possible for all 3 aspects of Dhamma to be there. ที่เป็นอย่างสมบูรณ์เนี่ยท่านก็จะต้องศึกษาต่อไปการอ่านหรือการฟังหรือการใคร่ครวญreasoning ไป นี่ก็จะต้องทำต่อไปในที่สุดท่านก็ปฏิบัติตามที่รู้แล้วศึกษารู้แล้วก็ปฏิบัติไปทีละนิดเรื่อยไปอย่างเราปฏิบัติอานาปานสตินี่ก็เป็นการปฏิบัติโดยตรงในที่สุดก็ได้รับผลของการปฏิบัติปรากฏแก่ใจผลของการปฏิบัตินั้นต้องปรากฏแก่ใจในความรู้สึกในความทุกข์ไม่เกิดขึ้นในความไม่มีทุกข์ที่มักจะเรียกกันว่าความสุขที่จริงเรียกความไม่มีทุกข์ถูกต้องกว่ามันก็ปรากฏแก่จิตชีวิตนี่มันเป็นชีวิตเย็นเป็นชีวิตที่เย็นแล้วก็มีการรับผลของ การปฏิบัตินี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องทำต่อไปอย่างสุดความสามารถทีเดียว Then as for these 3 aspects of Dhamma in completion or perfection, this requires that you continue studying, that you study through reading and through listening to explanations from others, and then thinking about what you have studied, using reasoning to analyze and further understand what you have studied through listening or reading. Then we must continue our practice to expand our practice, deepen the practice, such as with anapanasati, as you've been learning about and experimenting with, to practice more and more deeply and completely until all the things that one studies are practiced within one's own heart. One directly works on these practices with them in one's own mind.
And then as practice is deepened and becomes more and more complete, then there are the fruits of this practice which appear directly to the mind. It's a direct experience of the results of Dhamma practice. And the more correct and complete the practice is, the more complete the results will be. This means that there is the result of the quenching of dukkha. Dukkha is quenched, and then there is the result that there is no dukkha in the mind. Some people like to call this happiness, but it's more proper to just call it there no dukkha. When there's no dukkha in the mind, this is the result of Dhamma practice. And as this state of there being no dukkha in the mind becomes more and more complete and perfect, then all aspects of Dhamma, of the Dhamma, are being completed on a higher and higher level. This is something that for one to continue working on in all three aspects of continuing the study, continuing the practice, and continuing to receive the fruits, the benefits of practice. คำว่าความสุขนี่มันเป็นคำที่กำกวมหรือไม่แน่เมื่อพูดถึงความสุขเด็กๆเขาก็รู้สึกเอาตามความรู้สึกของเขาว่าเป็นอย่างไรความพอใจของเขาเป็นความสุขแต่แล้วมันก็เป็นความสุขที่ไม่จริงเป็นความสุขที่มันกัดเจ้าของเขาก็รู้ไปตามที่เขาควรจะรู้เด็กๆนี่ได้กินขนมได้เล่นจะยกตัวอย่างว่าได้ขี่ประตูแกว่งไปแกว่งมาเกตประตูใหญ่รอบบ้านมันแกว่งได้เขาขึ้นไปปีนอยู่บนนั้นแล้วแกว่งไปแกว่งมาเพียงเท่านี้ก็เป็นความสุขของเขา พระพุทธเจ้าท่านไม่ใช้คำว่าความสุขพิธีบวชที่ท่านบวชให้เองพระองค์เองคือคำชักชวนมาบวชนะท่านมาประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งความทุกข์ท่านไม่ได้ชักชวนมาหาความสุขมาทำเพื่อความสุขไม่เพื่อกระทำที่สุดแห่งความทุกข์ทุกขัสสะอันโตกิริยาทำที่สุดแห่งความทุกข์ไม่พูดถึงความสุขเพราะเป็นเรื่องบ้าๆบอๆหลอกลวงเป็นโพสิทีฟที่สุดเราไม่ต้องการให้โพสิทีฟหรือเนกาทีฟเราจึงใช้คำว่าทำที่สุดแห่งความทุกข์นั่นแหละเป็นคำที่ถูกต้อง This word sukha or happiness is quite ambiguous. Different people give it all kinds of different meanings. So to talk about happiness can be quite muddled and dangerous. For example, the happiness of a young child is one kind of happiness. We talk about a child can be very happy with playing with little things like rubber bands or being given sweets and chocolates. Or one example is a child can entertain itself for quite a long time just swinging back and forth on the gate to the house. Those swinging gates, a child can just go back and forth and play and entertain itself for hours in such a way. This is the happiness of a child, but you can't find many adults who would find happiness in the same kind of thing. So if we talk about happiness, nobody quite knows what we're talking about. And the Buddha himself didn't talk about happiness. When in the early days of his teaching, when various men would
follow the path of practice that he was taught when they wanted to become bhikkhus or monks. And what he said was them, come and follow the sublime life that makes an end and make an end to all dukkha. He didn't say come and follow this life for the sake of happiness, but he said come and live the sublime way of life in order to make an end of all dukkha. This is what he said, just to end dukkha. This is the most correct way of speaking. It's the most clear and unambiguous. อย่างที่ได้พูดมาแล้ววันก่อนว่าคนบางพวกก็เอากามารมณ์เป็นนิพพานบางพวกเอาปฐมฌานเป็นนิพพานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานหรือเอาอรูปฌานทั้งสี่เป็นนิพพานอย่างนี้โดยที่เขารู้สึกว่านั่นเป็นความสุขหลอกลวงมันไม่จริงมันบ้าบออะไรถ้าความสุขที่แท้จริงมันต้องสิ้นสุดแห่งความทุกข์กามารมณ์หรือรูปฌานอรูปฌานยังไม่สิ้นสุดแห่งความทุกข์แต่เขาก็เรียกกันว่าความสุขเราจะมุ่งไปยังสิ่งที่เรียกว่าสิ้นสุดลงแห่งความทุกข์นั่นแหละจุดประสงค์มันแท้จริง As we mentioned yesterday, there were people who took sex and sensuality to be nibbana, and then there were others who took the material concentrations or the rupa jhanas as nibbana, as for them the highest happiness. And then there were others who took the immaterial absorptions, the arupa jhanas, as nibbana. And so people have taken all kinds of different things as nibbana and called those things happiness. But these examples we've just mentioned are all just crazy kinds of attachments. They're deceiving, they just trick people. They're not true and genuine happiness. But many people get caught up in these things and infatuated by them. However, true happiness, if we're going to say that there is a genuine happiness, we must say that it is the end, the complete and final end of dukkha. This is the true nibbana, and if anything is going to be called happiness, this is it. ถ้าเราจะรู้จักตรีรัตนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ให้ถูกให้สมบูรณ์แล้วให้สมบูรณ์เราจะต้องรู้จักทั้งโดยภาษาคนและโดยภาษาธรรมพระสงฆ์ไม่ทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามอย่างครับ If we are going to understand the triple gem, we need to understand it both in terms of people language and in terms of Dhamma language. ภาษาคนก็คือภาษาที่คนธรรมดาใช้พูดกันเท่าที่เขามีความรู้ภาษาธรรมหมายถึงภาษาที่พูดของคนที่รู้ธรรมะถึงที่สุดแล้วนี่เป็นหลักที่สำคัญที่สุดที่เราจะรู้ธรรมะรู้ศาสนาเราต้องรู้ทั้งสองชนิดทั้งโดยภาษาคนและโดยภาษาธรรม So we need to know the triple gem in terms of the understanding of ordinary people who see everything in terms of persons, in terms of egos. And then we also need to understand it on the highest level of Dhamma, from having practiced
and experience things directly, to understand the triple gem in terms of the highest Dhamma. To understand the triple gem, or Buddhism, or any religious teaching, we need to understand it in both ways. If we don't have both levels of understanding, then our understanding is incomplete. เมื่อพูดโดยภาษาธรรมเมื่อพูดโดยภาษาคนเขาก็ไปยึดติดที่ความสุขเขารู้จักกันเท่านั้นคนเดินถนนรู้จักกันเท่านั้น ถ้าพูดโดยภาษาธรรมเราไม่ใช้คำว่าความสุขเราใช้คำว่าที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์เพราะไอ้ความสุขของคนเดินถนนนั้นไม่ใช่ที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์มีปัญหามันเป็นความสุขที่ไม่กัดเจ้าของ นี่เราพูดโดยภาษาธรรมแล้วจุดปลายทางไฟนั่นโกลมันอยู่ที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์เราพูดโดยภาษาคนนั้นมันอยู่ที่ความสุขที่เขาพอใจ If we, in speaking in terms of people language, people like to talk about happiness. In the ordinary understanding of the man in the street, of ordinary people who don't have a very developed understanding of life, they're always talking about happiness. And they take this as the goal of practice. This is what religion and everything is about, is getting happiness. But when we speak in terms of Dhamma language, the language that speaks about direct reality as it's found in the mind, then we talk only in terms of the final ending of dukkha, the quenching of dukkha. This is because for that ordinary man in the street, when they talk about happiness, it's not the final ending of dukkha. There's still various problems caught up with this happiness. It's the happiness that bites its owner. But in terms of Dhamma language, we see that the real goal, the final goal, is the end of dukkha. ภาษาคน พูดได้หรือแสดงได้เพียงสมมติสัจจะคือ relative truth นี้ยังไม่เด็ดขาดยังไม่สูงสุดยังไม่สมบูรณ์ยังเนื่องอยู่ด้วยเหตุด้วยปัจจัยแต่ถ้าเราพูดในภาษาธรรมแล้วมันก็เป็นปรมัตถสัจจะ ultimate truth จริงๆ truth ที่ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงความหมายใดๆได้นี่รู้จักไอ้ truth สอง truth นี่ไว้ให้ดีๆ When speaking in people language, one can only explain or talk about relative truths. One can only talk about truths which are conventional, which are incomplete, which are dependent or relative to various causes, conditions, and situations. However, in speaking and explaining in Dhamma language, one speaks in terms of ultimate truth, about the truth that doesn't depend on anything, the truth that is complete and whole. ทีนี้เราก็มาดูตรีรัตนะในภาษาคนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในภาษาคนมันก็มองไปที่บุคคลหรือที่วัตถุที่เนื่องอยู่กับบุคคลพระพุทธเจ้าก็
เป็นบุคคลคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ในประเทศอินเดียพระธรรมก็คือคอลเลกชันของคำสอนต่างๆที่เรียกว่าตริปิฎกะเป็นตู้หนังสือเป็นพระคัมภีร์หรือแม้ที่สุดแต่เสียงที่อ่านพูดนี่พระสงฆ์ก็คนที่บวชนุ่งห่มผ้าเหลืองทั่วๆไปนี่ภาษาคนมันมีพระรัตนตรัยอย่างนี้ So now let's look at the triple gem as it's understood in people language. There's the Buddha. In people language, these are all understood in individual terms, in personal, egoistic terms. For example, the Buddha in people language means a certain historical individual, a certain person who lived in India 2,600 years ago. And then the Dhamma is the teaching, the words of that person. And the Dhamma is, in people language, also those words that have been written down in books, and even those books themselves and the cases that store those books, and the sound of people reading those words written down in the books. And then the Sangha of people language are men and women who've put on the saffron robes and walk around with shaved heads. These are the Buddha, Dhamma, and Sangha of people language. ตามลงไปอีกถึงภาษาคนชั้นเด็กๆชั้นลูกเด็กๆพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธรูปในโบสถ์พระพุทธเจ้าพระธรรมก็คือตู้พระไตรปิฎกพระสงฆ์ก็คือผู้นุ่งเหลืองห่มเหลืองกระทั่งว่าเหลืองก็เป็นพระสงฆ์นี่มันต่ำมากลงไปถึงเด็กชั้นเด็กๆในภาษาคน Or if we speak on a lower level, the level of a child's understanding, the Buddha are those Buddha images sitting in the temples. The child takes this to be the Buddha. And the Dhamma are those fancy, ornate cases of books that hold the Tipitaka, the scriptures. And then the Sangha is anybody wearing yellow robes. Anybody who puts on some yellow is Sangha to a child. This is the triple gem on the lowest level as a child understands them. ที่นี่พูดในภาษาธรรมโดยภาษาธรรมพุทธะพระพุทธเจ้าไม่ใช่บุคคลคนนั้นไม่ใช่บุคคลคนนั้นในประวัติศาสตร์เกิดในประเทศอินเดียเป็นลูกคนนั้นเป็นอยู่ที่นั่นที่นี่ไม่ใช่บุคคลคนนั้นพระพุทธะหมายถึงธรรมะที่มีอยู่ในใจเป็นความสัจรู้ของบุคคลคนนั้นนี่พระธรรมก็ไม่ใช่พระคัมภีร์หรือเสียงที่สวดพระคัมภีร์มันเป็นความหมายที่ดับทุกข์ได้ที่มีอยู่ในพระคัมภีร์หรือในคำพูดเหล่านั้นมีพระสงฆ์ก็ไม่ได้เล็งถึงบุคคลที่นุ่งห่มผ้าเหลืองแต่หมายถึงคุณธรรมที่ดับทุกข์ได้ที่มีอยู่ในบุคคลคนนั้นมันเป็นธรรมไปหมดเลยเราเลยเรียกว่าภาษาธรรมธรรมในพระพุทธเจ้าธรรมในพระธรรมธรรมในพระสงฆ์นั้นในภาษาธรรมก็ต้องพูดกันอย่างนั้น Now the triple gem in Dhamma language is somewhat different. The Buddha in Dhamma language doesn't refer to that historical personage who was born, who had a human body, who wandered around from place to place in India 2,600 years ago. That's not Buddha in Dhamma language. In Dhamma language, the Buddha
is a certain quality in the mind of that person. There's a certain quality of understanding Dhamma in the mind of knowing Dhamma, of awakening to Dhamma in the mind of that person. This is what is that quality of understanding Dhamma, is Buddha in Dhamma language. And then the Dhamma isn't those words written down in books or the sound of somebody reading or teaching about what's written in the books. But the Dhamma is the meaning that in those books that can quench dukkha. The meaning, the truth in those books that can genuinely quench dukkha. This is the Dhamma of Dhamma language. And then the Sangha isn't those people dressed in yellow. The Sangha is the ability, the virtue within the minds of those people that is genuinely able to quench dukkha. The actual quenching of dukkha within those people, that is the Sangha of Dhamma language. And so in Dhamma language, it's just Dhamma, Dhamma, Dhamma. There's the Dhamma of the Buddha, there's the Dhamma in the Dhamma, and there's the Dhamma of the Sangha. And so in Dhamma language, we're just talking about Dhamma in the form of Buddha, in the form of Dhamma, and in the form of Sangha. This is how it has to be in Dhamma language.จะดูโดยสิ้นเชิงก็จะต้องพูดว่าคนโดยมากหรือส่วนมากเกือบทั้งหมดในโลกนี่ขออภัยจะพูดโดยเฉพาะพวกฝรั่งโดยเฉพาะสิ่งที่พวกที่เรียกว่าฝรั่งรู้จักพุทธะแต่เพียงบุคคลคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ไม่เล็งไปถึงธรรมะที่มีอยู่ในบุคคลนั้นรู้จักธรรมะเพียงว่าบุดดิซึมเป็นศาสนามีออทอริตี้สำหรับจะขัดแย้งกับศาสนาอื่นรู้จักธรรมะในฐานะเป็นบุดดิซึมแต่เพียงเท่านี้ รู้จักพระสงฆ์มันแต่เพียงผู้ที่เป็นขอทานชนิดหนึ่งนั่นแหละขอทานชนิดหนึ่งนี่คนโดยมากรู้จักตรีรัตนะเสียในลักษณะอย่างนี้ Most people only know the triple gem in the ordinary way. We even have to say that as far as we can tell, especially the Farang, the white Europeans, which we include the Americans and Australians. Excuse us for having to speak in this way, but it seems that in particular the Farang only know the triple gem in the way that the Buddha is that certain man who walked around in India more than 2,000 years ago, and that the Dhamma is just this religion, this Buddhism, this certain religion which has its own kind of authority of its own, with which it can disagree and argue with other religions. And then the Sangha is a certain kind of beggar who walks around begging for food. It seems that most people only understand the triple gem in this rather crude way. ขอให้รู้จักโดยภาษาธรรมลึกลงไปถึงคุณค่าความหมายที่
ที่เป็นเนื้อแท้เป็นเนื้อในเป็นเอสเซนส์เป็นนามธรรมเป็นนามธรรมที่มีอยู่ในคำว่าพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นี่จึงจะเรียกว่ารู้จักตรีรัตนะโดยถูกต้อง So it's necessary for us all to understand the quality or virtue that is in the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. If we don't know this deep quality or essence within the Buddha, Dhamma, Sangha, then we won't have a correct understanding of the Triple Gem. So we must find out for ourselves what this quality is that is in the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. Then we will understand the Triple Gem correctly. เราจะเอาสิ่งที่เรียกว่าจิตนะจิตตะนะเป็นหลักจิตที่รู้ความจริงนั่นคือพุทธะความรู้ของจิตหรือสิ่งที่จิตรู้นั่นคือธรรมะและจิตที่ดิ้นรนจะออกไปจากความทุกข์นั่นคือสังขะเป็นเรื่องของจิตต้องเป็นอย่างนี้และท่านทั้งหลายอาจจะมีได้ทุกคนด้วยมีอยู่ในจิต So we have to emphasize, or we have to point to the mind, the citta, the mind heart, and take this as the guiding principle. And so the mind that knows truth, this is Buddha, and that truth, that ultimate truth which is known by the Buddha, this is Dhamma. That ultimate truth that the mind can know is Dhamma. And then Sangha is that mind that is looking around, struggling to find the way to quench dukkha. This is the Sangha. This Buddha, Dhamma, Sangha depend just in the reality of the mind, doesn't depend on any external appearances. And this Buddha, Dhamma, Sangha can be found in each of us. It's something that each of us can find for ourselves, within ourselves. พูดให้ชัดที่สุดให้สั้นที่สุดท่านจำไว้ให้ดีว่าจิตที่รู้และความรู้ของจิตและการต่อสู้ดิ้นรนของจิตจะดับทุกข์จนดับทุกข์ได้นั่นนะคือพระรัตนตรัยที่แท้จริงและท่านทั้งหลายก็มีอยู่ใช่ไหมจิตที่รู้ธรรมะในปริมาณเท่าไหร่ก็ตามเถอะแล้วความรู้ของจิตนั่นก็มีอยู่จิตที่ดิ้นรนต่อสู้เพื่อจะดับทุกข์ก็มีอยู่นั่นคือตัวพระรัตนตรัยที่แท้จริงที่เป็นตัวแท้ด้วยจริงเอเซนเซอร์ของตรีรัตนะขอให้ท่านรู้จักลึกลงไปถึงสิ่งนี้ท่านก็จะรู้จักตรีรัตนะที่เป็นตัวจริงหรือเป็นแก่นเป็นสาระ Or to make it very short and clear, and please remember these words. The mind that understands is Buddha. That understanding is Dhamma, and the struggle of that mind to quench dukkha is Sangha. These are the real Buddha, Dhamma, Sangha, the one that all of us have more or less. In each of us there is some understanding. There's the quality of understanding. There is that which is understood, and there is the struggle to get free of dukkha. In each of us, there is some degree of Buddha, Dhamma, Sangha. Please get to know this Triple Gem. This is the deepest
triple gem, the true triple gem that is of most benefit and value to us. เมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้ ท่านก็รู้จักtriple gem ทั้งชนิดที่จะมาอยู่กับท่านได้มาอยู่ในใจของท่านได้ทั้งชนิดที่มันเกลื่อนกลาดอยู่ข้างนอกคือกระจัดกระจายอยู่ข้างนอกรู้เสียทั้งสองอย่างนี้ This is the kind of triple gem that you have within yourself, the kind of triple gem that you can genuinely have with you. The other kind is just the triple gem that's scattered and spread all over the place outside of us. So we ought to understand both of them. ตัวอย่าง เมื่อท่าน พยายามปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทมีสติในขณะแห่งผัสสะป้องกันไม่ให้กระแสแห่งความทุกข์เป็นไปได้นี่เมื่อขณะปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทท่านมีพระรัตนตรัยที่แท้จริงแล้วก็ครบจิตมันรู้ว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรแล้วมันมีความรู้และมีการปฏิบัติอยู่ที่นั่นแล้วก็มีจิตที่เป็นผู้ปฏิบัติเป็นตัวผู้ปฏิบัตินะที่เรียกว่าต้องมีตลอดเวลานี่คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆมีอยู่ในขณะที่บุคคลปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทเป็นต้น For example, when you are practicing according to paticca samuppada, when you are practicing to have mindfulness and wisdom at the moment of sense contact, then right in that can be found the genuine Buddha, Dhamma, Sangha. In understanding how we must practice, in understanding what must be practiced, that is Buddha. And then that knowledge, the understanding of how to practice, and then the practice according to that knowledge, that is Dhamma. And then that mind which practices, that is the Sangha. So in this in any situation like where we're bringing mindfulness to each sense contact, according to the principle of dependent origination, right there we have got all three of the Buddha, Dhamma, Sangha complete and whole. เราจะต้องพิจารณาคำบางคำคือคำว่าถึงคมนะสรณะคมนะแปลว่าถึง ถึงพระรัตนตรัยจะถึงที่ไหนถึงอย่างไรเรามีพระรัตนตรัยเรามีอย่างไรแล้วเราก็เป็นพระรัตนตรัยเสียเองจิตของเราเป็นพระรัตนตรัยเสียเองอย่างที่พูดเมื่อตะกี้นี้นี่มันคนละอย่างมันคนละระดับเรารู้เราถึงแล้วเราก็มีแล้วก็เป็นเสียเองฟังดูดีๆไม่ใช่เป็นคำท้าทายเป็นคำก้าวร้าวนะแต่เป็นความจริงที่ว่าจะต้องมีจะต้องเป็นให้ได้เรารู้เราถึงเรามีแล้วเราเป็นเอง So there are some words that we should consider in regards to this matter. There's the word to understand, to know, to know. And then there's the word to reach, such as in when we say Puttang Saranang Gacchami. Gacchami is to go to reach the Buddha, Dhamma, and Sangha as refuge. And then there is to have the Buddha, Dhamma, and Sangha genuinely. And then the word to be
the Buddha, Dhamma, and Sangha. The Buddha, Dhamma, and Sangha. So we have these different words. What does it mean to know the triple gem? And then what is it like to reach the triple gem? How does one reach the triple gem? Then what is it to have the triple gem? And then what is it to be the triple gem? For the mind to actually be the triple gem, as we've just explained. We need to understand these words: to know, to reach, to have, to be. เดี๋ยวนี้เรามีกันแต่ ออกชื่อ recitation มันจะรีไซต์ออกชื่อร้องก็ชื่อมันก็มีพระรัตนตรัยชนิดที่ออกชื่อ เรายังไม่มีพระรัตนตรัยชนิดที่ว่ามีอยู่ในใจเป็นเธอเองโดยจิตใจนี่เป็นสิ่งที่ต้องระวังต้องกระทำต่อไปแม้ในพวกพุทธบริษัทเก่าหรือพุทธบริษัทมาใหม่ก็จะต้องพยายามมีพระรัตนตรัยให้ถึงตัวจริงให้มันเป็นที่พึ่งเรฟฟิวให้มันจนได้พระรัตนตรัยที่ออกแต่ชื่อนี่มันเป็นที่พึ่งสำหรับเด็กๆก็ได้ถ้าผู้ใหญ่ไม่ได้ For the most part, most of us only have the triple gem, which is a bunch of names, just a recitation of these different names: Buddha, Dhamma, Sangha. This is the triple gem that most of us have. We don't have any deeper understanding or experience of them. We just have the triple gem of children, which isn't exactly fitting for a mature adult. But for the most part, all we have are these words that we recite. Even most Buddhists are like this, just repeating these words without really having the reality of the word, behind the words, within them. พระรัตนตรัยของลูกเด็กๆเพียงแต่ออกชื่อไหว้เคารพมันก็เป็นที่พึ่งก็ได้เหมือนกันนะก็มีประโยชน์เป็นที่พึ่งสำหรับลูกเด็กๆที่สามารถเพียงเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์เสียเลยลูกเด็กๆทำได้เพียงเท่านั้นก็มีประโยชน์เพียงเท่านั้นแต่เราจะหยุดอยู่เพียงเท่านั้นไม่ได้เราต้องเลื่อนขึ้นไปให้ถึงพระรัตนตรัยที่จริงแล้วก็มีอยู่กับจิตใจเต็มอยู่ในจิตใจนี่คือหน้าที่ที่เราจะต้องกระทำแก่พระรัตนตรัย The triple gem of a child may not be something that an adult can actually take as refuge. When we take the triple gem as our refuge, it ought to be one that we can genuinely depend on. The triple gem of a child, where the child just has some belief in these words and bows and prays or whatever to these ideas and images, then may have some value as a refuge for a child. But as adults, we have a responsibility to find a more complete and true triple gem. We have to practice until finding a higher and complete triple gem that we can genuinely take as refuge, that we can truly depend upon. ตัดบทสรุปสั้นๆว่าท่านมีจิตที่รู้ธรรมะแล้วก็มีธรรมะที่ท่านรู้แล้วก็มีจิตที่ต่อสู้ในการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ที่มีอยู่ในจิตใจของท่านจริงๆ
นี่ก็เรียกว่าท่านมีพระรัตนตรัยแล้วถูกต้องแล้ว And so in short, you've got knowledge of what to practice, or you've got this understanding of what needs to be practiced. And then there is the knowledge itself. And then there is the practicing, the struggling, the working to get free of dukkha. So then within you there is the Buddha, the Dhamma, and Sangha all together. เมื่อรู้จักพระรัตนตรัยตัวใหญ่เต็มโลกเต็มจักรวาลเต็มจักรวาลสากลจักรวาลกันสักทีดีไหมในโลกในสากลจักรวาลนี้มันมีจิตที่รู้สิ่งที่ควรรู้นี่ก็มีความรู้ที่ควรจะรู้ที่ดับทุกข์ได้แล้วก็มีจิตหรือความต้องการที่จะปฏิบัติตามความรู้แล้วก็ดับทุกข์ได้สิ่งนี้มีอยู่ทั่วโลกมีอยู่ทั่วสากลจักรวาลนี่พระรัตนตรัยตัวใหญ่เต็มโลกเต็มจักรวาลรู้จักไว้เถอะดีมาก And you ought to know about the big triple gem, the triple gem of the universe that extends throughout the universe and applies everywhere. There is the knowing of what needs to be known, what needs to be understood. And there is this understanding, the knowledge that genuinely quenches dukkha. And then there is the mind seeking, working its way out from dukkha, practicing to quench all the dukkha. This is the big triple gem. It applies everywhere in the universe. You ought to get to know the triple gem in this way also. ในบรรดาสิ่งที่มีชีวิตและต้องมีรัตนตรัยเราพูดให้เขาด่าก็ได้ว่าในต้นไม้นี่ในต้นไม้นี่ มันก็มีความต้องการที่จะรู้วิธีที่จะรอดแล้วมันก็มีความรู้ที่จะรอดนะต้นไม้มันจึงรอดอยู่ได้แล้วมันก็พยายามกระทำหน้าที่อันนั้นตามที่มันรู้มันต่อสู้มันทำหน้าที่ปรุงอาหารในเลี้ยงต้นไม้อยู่ได้นี่ก็เป็นพระรัตนตรัยของต้นไม้เธอพูดอย่างนี้มีคนเขาด่านะแต่เราก็พูด In all living things there must be this triple gem. For example, even in the trees. Now they'll criticize me for saying this, but that won't stop me from saying it anyway. But in the trees there is the need to know how to survive. And then there is the knowledge, the instinctual knowledge of how to survive. And then the trees actually put this into practice and survive. So although they may criticize me for saying it, the triple gem can be found in all living things, even in trees. ถ้าพูดโดยภาษาคน relative truth มันก็บอกว่าตรีรัตนะน่ะมีสามถ้าพูดโดยภาษาธรรม ultimate truth พระรัตนตรัยสามรวมกันแล้วเป็นหนึ่งเท่านั้นน่ะมีหนึ่งเท่านั้น When we speak in people language, we say that there are 3 gems. There are 3 of them. But when we talk in Dhamma language, we say that there is one whole, that the triple gem is one. ถ
ถ้ายังแยกพระรัตนตรัยออกเป็นอย่างเป็นพุทธธรรมะสังฆานี่ยังไม่รู้จริงถ้ารู้จริงมันจะรวมเป็นอันเดียวกันเลยเพราะว่ามันขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งแล้วอีกสองอันมันอยู่ไม่ได้มันต้องมารวมกันเป็นสามจึงอยู่ได้มันจึงเป็นไตรเปิลเป็นทริปเปิลขึ้นมาพระรัตนตรัยที่แท้จริงรวมกันเป็นสิ่งเดียวแล้วก็มีมาอยู่ในจิตใจของเราได้โดยที่มันเป็นนามธรรมพระรัตนตรัยที่เป็นวัตถุเป็นบุคคลเป็นนั้นมันมาอยู่ในใจไม่ได้นะแล้วคนมันอยู่ในใจได้ยังไงแต่ถ้ามันเป็นนามธรรมที่รวมคุณสมบัติทั้งหมดเหล่านั้นเข้าด้วยกันแล้วก็มาอยู่ในจิตใจของเราได้เด็กๆก็จะรู้พระรัตนตรัยสามอย่างถ้าผู้ใหญ่เรียนรู้แล้วก็ว่าพระรัตนตรัยสามอย่างนั้นรวมกันเป็นอย่างเดียว three in one in three แล้วแต่จะเรียกขอให้รู้กันไว้ด้วย If one is still separating the triple gem into three different things, then one still doesn't understand the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. But if one has understood them, one sees that they are one. Because if you take away any of the three, then they all disappear. One can't just have one or the other, or two. One has to have all three together to have the triple gem. And so we say that they are one. One must have them all together. And this is why they're called triple, not the three gems, which is the understanding of children, but the triple gem, which is one, where you can't miss any of them. And these are all mental qualities. These are not physical qualities. If they're mental qualities, then we can have them with our own minds. But if they're physical, material things, there's no way you can bring them into your mind. If the Buddha is just is a certain human being who once lived, there's no way you can have that Buddha in your mind. Or if the Dhamma are those books, or the Sangha are all those men dressed in yellow, there's no way you can have these in your mind. But the genuine Buddha, Dhamma, Sangha is this one triple gem, which is mental. And so one can have the genuine Buddha, Dhamma, and Sangha in one's mind. One ought to know this triple gem, the one that one can actually have within oneself. ในจิตดวงเดียวมีพระรัตนตรัยได้ครบถ้าปฏิบัติถูกต้องในจิตดวงเดียวจะมีพระรัตนตรัยครบคือมันมีการรู้เป็นพระพุทธแล้วก็มีความรู้เนี่ยเป็นพระธรรมมีการต่อสู้คือการปฏิบัติตามความรู้นี่เป็นพระสงฆ์จิตน้อยๆดวงเดียวของท่านจะมีพระรัตนตรัยได้ครบอย่างนี้ถ้าท่านรู้จักและปฏิบัติได้การรู้ความรู้การต่อสู้คือปฏิบัติตามที่รู้อยู่ในจิตดวงเดียว So in one mind there is all the triple gem together. There is the knowing, the understanding, that the activity of mind that knows and understands. Then there is the understanding, the knowledge itself, that which the mind knows. And then there is the action, the activity of putting that knowledge into practice, the struggling, the fighting against dukkha. For the one who understands the triple gem,
one will see the Buddha, the Dhamma, the Sangha together in one single mind. In that mind there is the knowing, there is that which is known, and there is the struggle to quench dukkha, all together in one single mind. อย่าเอาคำว่าการรู้กับความรู้ไปปนกันเสียมันคนละอันคนละขั้นตอนการรู้แล้วก็ความรู้นั่นคือสิ่งที่ถูกรู้ I'm sorry, the translating his words are a bit difficult. And the one is the verb. When we talk about the Buddha, unfortunately in English the words knowing can both be a noun and a verb, and the same with understanding. So to understand, to know, is the Buddha. The understanding, the knowledge, is the Dhamma. Please, even though, please don't confuse the two. เรารู้เรื่องทั้งสามหรือตรีรัตนะดีแล้วเราก็มารู้ความหมายของคำว่ารัตนะคือเจมกันบ้างว่าทั้งสามนี้เป็นรัตนะได้อย่างไร So now we know these three things well enough. Let's now look at the word ratana or gem. How are these three things properly called ratana? คำว่ารัตนะนี่รูทของคำแปลว่ายินดีหรือพอใจรัตนะก็คือสิ่งที่ให้เกิดความยินดีความพอใจนั่นมันก็เป็นความสุขอยู่ที่ความพอใจนี่คือความหมายของคำว่ารัตนะ The word ratana comes from the word to be satisfied, or to that which delights or satisfies, or to be delighted, to be satisfied. And so the word ratana means that which delights, that which satisfies. This is the meaning of the word ratana. ทำไมจึงให้เกิดความพอใจทีนี้เราต้องดูที่คุณสมบัติของสิ่งเหล่านี้ Now how do they satisfy, how do they bring this satisfaction, this delight? To find out, we must look at the qualities of these things. เมื่อเราใช้คำว่าเย็นหรือรัตนะเราก็จะยอมรับกันว่าเพชรได้มันเป็นยอดสุดของรัตนะที่เราก็พูดกันมาวันก่อนแล้วว่าเพชรมันตัดอะไรได้ทุกอย่างแต่อะไรจะมาตัดเพชรไม่ได้เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือที่ตัดอะไรได้ทุกอย่างที่ไม่พึงปรารถนาเราก็มีความพอใจเราก็ชนะแล้วก็ตัดอุปสรรคได้ทุกอย่างเพราะว่าเรามีเพชรที่มันเป็นยอดสุดของเจมหรือรัตนะ So the ratana are gems, and we all know that the highest, the most valuable kind of gem is the diamond. And as we talked about earlier, the diamond is this special gem which cannot be cut by anything, but which can cut everything. And so having this gem, which is a diamond that cannot be cut, but which can cut anything, this is one quality that makes the triple gem truly satisfying. เดี๋ยวนี้เขาก็ยอมรับกันว่าเพชรมันมีค่าสูงสุดมีราคามากที่สุด
แล้วก็ทำความพอใจให้แก่เจ้าของมากที่สุดแต่ว่านั่นมันเป็นเพชรทางรูปธรรมทางไม่เที่ยงเดี๋ยวนี้มาดูทางสปิริตชัวลแล้วเพชรมันไม่ใช่อยู่ที่นั่นเพชรมันอยู่ที่พระรัตนตรัยคือความรู้ที่ตัดปัญหาทั้งหมดได้ดับทุกข์ได้สิ้นเชิงก็ต้องถือว่ามันเป็นเพชรในทาง spirituality. We all know that the diamond is the gem with the highest value, the highest price. It's the most satisfying and delightful for its owner. But that's a material diamond. Here we're talking about a spiritual diamond. And the spiritual diamond is the understanding that can cut away all problems, that can cut through all problems and end them completely. เราได้พูดกันวันก่อน แล้วว่าวัชระธรรมะความรู้ที่เป็นเพชรแล้วมันก็ทำให้เกิดวัชระจิตมีจิตที่เป็นเพชรแล้วมันก็เลยทำให้เกิดชีวิตที่เป็นเพชรเป็นวัชระไลแล้วมันก็มีสิ่งที่สูงสุดที่ควรจะมี possession หรือ property อะไรต่างๆที่เรียกว่าทรัพย์เนี่ยมันก็สูงสุดอยู่ที่สิ่งนี้คือพระรัตนตรัยในความหมายที่ถูกต้องมีพระรัตนตรัยเป็นทรัพย์สมบัติทางจิตทางวิญญาณกันเถิด The other day we talked about the Vachara Dhamma, to have this diamond, this spiritual diamond. And when one has this spiritual diamond, then there is Vachara Jita, the diamond mind. And with the diamond mind, there is Vachara Chivi, the diamond life. Having this diamond mind and the diamond life, this is the truest meaning of the word possession or property. This is the spiritual treasure that one can have, having this highest understanding, which is a diamond. And then this gives rise to a diamond mind and a diamond life. This is what it means to have. This is the correct meaning of the triple gem. เดี๋ยวนี้แทนที่เราจะเรียกว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นวัชระแล้วก็ไปใช้คำอื่นแทนคือคำว่านิพพานแต่แล้วมันก็มีความหมายอย่างเดียวกันเลยมีชีวิตรัตนะมีทรัพย์สมบัติรัตนะก็หมายความว่าชีวิตนี้มันก็มีความสะอาดบริสุทธิ์ถึงที่สุดมันมีความสงบคามถึงที่สุดนั่นมันก็เย็นชนิดที่ไม่มีความร้อนในอย่างใดอย่างหนึ่งเหลืออยู่เนี่ยมันก็เบาสบายไม่มีหนักแล้วมันก็เป็นอิสระร้ายพันธะบนเดชทุกประการนี่ทรัพย์สมบัตินี้เป็นวัชระอย่างนี้
นั่นจึงเป็นที่น่ายินดีที่น่ายินดีจึงได้เรียกว่ารัตนะรัตนะรัตนะตรีรัตนะคืออย่างนี้ Some people say that the highest treasure is nibbana, but that's really still talking about the same thing. To have nibbana is the same as having the vachara dhamma, this diamond, which we have been talking about. This highest treasure is to have a life which is completely clean and utterly pure. A life that is calm in the most profound way. A life that is clear and lucid, radiant. A life that is light because there are no burdens weighing upon the mind. And a life that is free from all bondage. Having this kind of life is the highest treasure, whether we call it a diamond or we call it nibbana or a triple gem or whatever. มันก็จะกล่าวได้ไหมว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านทั้งหลายเหล่านี้กำลังเที่ยวหาอยู่โดยไม่รู้ว่าจะหาอะไร And it's somewhat amusing that this is the thing that you are all looking for, even though you don't know yet that it's what you're looking for. มันน่าหัวหรือไม่น่าหัวเที่ยวหาอยู่โดยไม่รู้ว่าจะหาอะไร It's kind of funny, isn't it, looking around all over the place without even knowing what it is you're looking for. เขาบอกว่าชีวิตใหม่ที่ท่านเที่ยวหาอยู่นั่นก็คือพระรัตนตรัยนั่นเอง But this new life which you're looking for is nothing other than this triple gem. นี่เรื่องของพระรัตนตรัยถึงที่สุดอย่างนี้ถึงที่สุดโดยการที่เรามีพระรัตนตรัยอยู่กับชีวิตก็ได้หรือเป็นชีวิตตัวเองก็ได้แล้วแต่จะชอบใช้คำไหน So the story of the triple gem ends like this, with existing with the triple gem, or even being the triple gem. This is what it all comes down to. ถ้ามาถึงนี่มีพระรัตนตรัยเป็นชีวิตอย่างนี้ก็เรียกว่าถึงที่สุดแห่งหน้าที่หรือถึงที่สุดแห่งการพัฒนาการทำให้เจริญงอกงามจนถึงที่สุดสมกับไอ้ความจริงที่ว่าชีวิตนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนา If one has come to this point where one has life, which is the triple gem, where one's life is one with the triple gem, then one has completed one's duty, one has fulfilled one's responsibility in life. One has carried out has lived according to the very basic fact that life is something that must be developed, which must evolve. And if one is one with the triple gem, then one has fulfilled this truth. อย่าลืมเสียในข้อที่พูดกันแล้วพูดกันอีกคือพูดเสมอว่าชีวิตนี้ธรรมชาติให้มาในฐานะเป็นสิ่งที่พัฒนาได้คืออาจจะพัฒนาได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาถ้าไม่พัฒนาชีวิตนี้จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย
มันเหมือนกับวัตถุดิบหรือเมล็ดพืชเนี่ยที่ต้องปลูกต้องทำให้มันเจริญงอกงามออกไปนี่เรียกว่าพัฒนาท่านจะต้องรู้จักค่าของมันในระยะนี้เดี๋ยวนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ถ้าท่านไม่พัฒนามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขอให้พัฒนาจนมาได้ทรัพย์สมบัติอันสูงสุดนี้คือตรีรัตนะ Please remember the fact which we have pointed out a number of times, that life exists in order to develop. The meaning, the value of life is that it can and must develop. If we understand this, then we do whatever we can to develop life to the highest level. But if we don't develop life, then life is meaningless, valueless, worthless. So we should understand this fact and then do it. If one doesn't, then one's life has no value. But if one sees that life exists for the purpose of being developed, then one must develop it. And in that development, one's life has meaning and value. มันมีหลักที่ต้องถือไว้สั้นๆว่าชีวิตนี้ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่สูงที่สุดที่เต็มเปี่ยมที่สุดที่ชีวิตนี้ควรจะได้ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ชีวิตนี้ควรจะได้ There's a very simple principle that you ought to remember. This life, there is something that this life ought to receive, and one should receive it. ถ้าไม่ได้รับสิ่งนี้มันก็เปล่าเป็นหมันเปล่าในภาษาไทยเราพูดว่าเสียชาติเกิดเป็นการเสียหายที่สุดถ้าที่มนุษย์จะเสียได้คือเสียชาติเกิดIf one doesn't get this thing, then one's life is a waste. It's utterly meaningless. In Thai we say that one has wasted one's birth. One has wasted one's birth if one doesn't get this thing. เป็นนั้นว่าเราเกิดมาแล้วเราต้องได้พบกับพระรัตนตรัยในฐานะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ So it is that we have been born into this life in order to meet the highest thing that a human being can find. And this is the triple gem as we've been discussing it. แต่แล้วก็ต้องขอเตือนขอย้ำไว้อีกว่าดีในที่นี้ไม่มีความหมายแห่ง positive คือมันอยู่เหนือ positive และ negative นั่นมันจึงจะเรียกว่าดีนี่คำพูดมันกำกวมคำพูดมันหลอกลวงแต่เราต้องใช้คำพูดหลอกลวงว่าดีที่สุดแต่ที่จริงมันพ้นดีขึ้นไปมันไม่มีความหมายแห่ง positive และ negative นั่นแหละมันดีที่สุด But don't forget that here when we say the word the best thing, when we use the word best like this best has nothing to do with positive or negative. But this is just the way words are. We have to use the words we've got, and they're kind of tricky, slippery little things. But we do the best we can. When we say best, we mean that which is beyond all positive and negative. This best thing has nothing to do with the positive or negative. ทีนี้ก็ขอเตือนหรือขอยืนยันซ้ำอีกว่า
อานาปานสติภาวนาเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราได้รับสิ่งนี้ Let us remind you again and stress that mindfulness with breathing is a tool or instrument that will cause you to receive this thing. อานาปานสติภาวนามันเป็นการพัฒนาทั้งจิต mentality และทั้งวิญญาณ spirituality พัฒนาทั้งสองอย่างพร้อมกันไป Anapanasati is a way of development that develops both the mind or mentality and spirituality at the same time together. พัฒนาจิตให้มีคุณสมบัติให้มีสมรรถนะให้มีความพร้อมที่จะรู้สิ่งสูงสุดนี่เรียกว่าพัฒนาจิตที่พัฒนาวิญญาณก็คือพัฒนาสติปัญญาให้ยิ่งขึ้นไปจนได้รู้สิ่งสูงสุดได้มีสิ่งสูงสุดคอยพัฒนาทั้งจิตระบบจิตและพัฒนาทั้งระบบวิญญาณโดยวิธีของอานาปานสติ When we say that Anapanasati develops the mind, we mean that develops certain mental qualities and strengths, mental abilities, so that the mind is always able to know, always ready to know and receive the truth, the highest thing. And then when we say develop spirituality, this is having and living with that highest thing, so that life has no problems, no suffering. So develop both the mind or mentality and develop spirituality together, so that one is always ready to receive the highest thing and that one has the highest thing together. ท่านทั้งหลายมาไกลมาจากที่ไกลท่านมีความลำบากท่านมีความหมดเปลืองดังนั้นท่านต้องได้รับผลคุ้มกันถ้าท่านไม่ได้รับผลคุ้มกันนั่นก็เรียกว่ามันขาดทุนเหลือที่จะขาดทุนขอพยายามให้ได้รับผลคุ้มกับการมาไกลลำบากหมดเปลืองจงปฏิบัติอานาปานสติให้สำเร็จเถิดจะได้ผลที่ว่านั้น You've all come a long way to get to Suan Mok, and it's cost you a lot of money as well as effort. If you don't get in coming here, then you must get something truly commensurate with all the time and effort and difficulties you've expended. If you don't get something that appropriate, then we could say you've wasted your investment, or you've made a great loss. And so please find out what this highest thing is. Find out this best thing that you ought to get, and then get it. Only in this way is your time, effort, and expense justified, and only this way do you recoup your investment. มีคำพูดที่น่าหัวว่าถ้าท่านใช้เวลาไม่คุ้มค่าใช้เงินไม่คุ้มค่าแล้วยม
ยมบาลนี่คือผู้เฝ้านรกผู้เฝ้านรกมันจะตบหน้าท่านมันจะเคกบาลท่านในภาษาไทยท่านต้องใช้เวลาคุ้มค่าใช้เงินในคุ้มค่าไม่เช่นนั้นยมบาลจะตบหน้าท่าน There's a saying that if one doesn't use one's money and energy and time efficiently, if you don't use it in a proper way so you get a proper return on your investment, then Yama, the god of the dead, will clunk you over the head and slap your face. So be very careful that in all your expenditures, all the money you spend and all the time you put into things, make sure that it's being done in order to get the highest thing, the best thing that you can find in life. Otherwise, Yama, the god of the dead, will slap you silly and clunk you a few good ones over the head. ยมบาลก็คือความทุกข์นั่นเองคือความทุกข์คือท่านเลวร้ายปฏิบัติธรรมะไม่สำเร็จมันมีความทุกข์ความทุกข์มันกัดเอามีแต่ชีวิตที่กัดเจ้าของนั่นยมบาลตบหน้าท่าน Yama, the god of the dead, means dukkha. That if one doesn't practice correctly, then there is dukkha. One suffers, one is in pain. And so, if one doesn't practice correctly, Yama, or that is dukkha, will slap you around left and right until you learn your lesson. นี่ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าการดับทุกข์ให้ได้นี่มันเป็นตัวอาร์ตเป็นอาร์ติสติกเป็นผลของอาร์ติสติกดีดจะต้องลงทุนสักหน่อยแล้วแม้มันจะลำบากบ้างจะต้องใช้ฝีมือมากจะลำบากบ้างก็ต้องอดทนเหมือนที่เราอดทนในเรื่องต่างๆที่เรารักที่เราต้องการอย่าท้อถอยมีความเข้าใจถูกต้องมีกำลังจิตพร้อมเสมอที่จะทำให้มันสำเร็จแม้ว่ามันจะเป็นงานชั้นสูงเป็นอาร์ติสติก Let us repeat again that this is an art. This is the most artistic thing that one can do. One may have to put some time and effort into it, this highest supreme art. But if you're willing to make the investment, the payoff will be worth everything, will be worth much more than everything you put into it. If you're really willing, honestly willing to put in the time, the effort that it takes to practice this art. ดังนั้นก็ต้องขอระบุชี้ว่าปฏิบัติอานาปานสติปฏิบัติอานาปานสตินี่มันเป็นอาร์ติสติกคอมมิตเมนต์หรือดีดเป็นการกระทำที่สูงสุดที่มีค่าสูงสุดจงพยายามให้สำเร็จให้จนได้ So we can point out once again that to practice anapanasati correctly is the most artful, the most artistic thing one can do. You ought to practice this art as fully and completely as you can in order to reap the benefits from it. มันมีค่ามากจนมันถึงกับมันสามารถเลิกล้างอินสติ้งของการมีตัวตนสัญชาตญาณของการมีตัวตนซึ่งมันเลิกล้างได้ยากท่านก็ได้เห็นแล้วพูดกันมาแล้ว
แต่ว่ามันมีอาจที่มันจะเลิกล้างในสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตนได้นี่เราจึงถือว่ามันมีค่าที่สุดมันเป็นรัตนะเอาเสียจริงๆขอให้มองดูกันในแง่นี้แล้วท่านก็จะเกิดกำลังใจจะมีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติให้มันถึงที่สุดที่จนได้ This art has the tremendous value that it can wipe out the feelings of I and mine, of self. This art of anapanasati has the ability to completely wipe out the instinct of self, so one no longer is dominated by this conditioning of I and mine. This art is one that you ought to appreciate in this way. If you can see it in this way, then you will not have much difficulty in putting this art into practice. อีกครั้งหนึ่ง มีคำพูดที่เรียกว่าน่าอัศจรรย์บางคนฟังแล้วก็ช็อกนะว่าเนื้อโลกอันตรามันเด่นเนื้อโลกนี่ผลของการปฏิบัติชนิดนี้ทำให้เราอยู่เหนือโลก So it's truly a gem. This art is truly a gem because it has such a wonderful and exalted value. And then there's another word we can describe this with, although it's a bit strange for many, the word logutara, that this is above the world, beyond the world, or supramundane. This art and its value is one that transcends the world. เหนือโลกก็คืออยู่เหนือความรู้สึกว่ามีตัวตนนั่นเองไม่อยู่เหนือความรู้สึกว่ามีตัวตนนั่นก็อยู่เหนือโลก And beyond the world means being beyond the feeling, the awareness of self, to transcend the ego and self. ในโลกนี้มีความโง่มีความหลงว่ามีตัวตนแล้วก็มัน attach ของตนทั้งในแง่บวกทั้งในแง่ลบมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดมันก็อยู่ในกองทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่เหนือความหมายแห่งตัวตนและของตนนั่นแหละมันคืออยู่เหนือโลกเหนือปัญหาทั้งหมดที่มันมีอยู่ในโลกแม้ความตายก็ไม่มีปัญหาจะต้องพูดถึงอะไรกันอีก In this worldเหนือโลกคือเหนือตัวตนผมขอเวลาหน่อยตรงขอ1 นาทีครับ In this world this world is dominated by ego. In this world there's just all kinds of foolishness and stupidity, indulging in all kinds of positives and negatives, and living always in terms of ego. And this brings on tremendous suffering, heaviness, and bondage. Being above the world, beyond the world, is to be free of all that. ก็อย่าลืมสิ่งที่เรียกว่าอาตัมมยตาที่ได้พูดได้ดิสคัสได้อะไรกันมามากมายแล้วถ้ามีอาตัมมยตาความคิดว่าตัวตนเกิดไม่ได้มันป้องกันหรือห้ามไม่ให้เกิดความรู้สึกที่เป็นบวกหรือเป็นลบความรู้สึกอันนี้ไม่เกิดแล้วความรู้สึกว่าตัวตนหรือของตนมันก็ไม่เกิดขอให้ถือคำว่าอาตัมมยตานี่ไว้เป็นหลัก
รักษาไว้ให้มันมีอยู่กับใจกับจิตนั่นนะเสมอคืออตัมมยตา And don't forget that having the knowledge, the understanding of Adammayada and having Adammayada itself in the mind is the highest thing. With this understanding, then one is no longer foolish about anything in the world. One is completely beyond the power of positive and negative, so nothing can trap one, nothing can burden one, nothing can cause any problems for one. So one ought to find and develop this understanding and then protect Adammayada within the heart, so that one's life is free of all problems and all dukkha. This, don't forget Adammayada. If one has Adammayada with one all the time, then one's life will be complete. ถ้าพูดอย่างวัตถุพูดเหมือนกับทางวัตถุอตัมมยตานั้นจะเรียกมาจะรวบรวมมาซึ่งใส่เป็นแจ่มโดยอตัมมยตามีเถอะมีอตัมมยตาเถอะมันจะเรียกออกมามันจะรวบรวมออกมาซึ่งตรีรัตนะชนิดที่แท้จริงที่ไม่ใช่ของเด็กเล่นหรือว่าของผู้ที่ไม่รู้เป็นรัตนตรัยที่แท้จริงตามความหมายของคำนี้ถึงที่สุดและมันจะรักษาไว้ได้มันเรียกเอามารวบรวมเอามาแล้วมันจะรักษาไว้ได้ให้คงมีตรีรัตนะอยู่กับจิตใจจนตลอดชีวิต If there is a Dhammayada in the mind, it will call upon the triple gem. It will collect with the Adammayada, this understanding will gather together, will collect the triple gem so that one has the genuine triple gem. If there is Adammayada, it won't be the triple gem of children or of fools who don't understand life, but it will be the real triple gem that has the highest value and meaning for our lives. By this Adammayada will protect, will nourish that triple gem so that we have it with us, the genuine triple gem, all the time. ทีนี้ก็ขอร้องเป็นข้อสุดท้ายว่าเรายังมีพระรัตนตรัยไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวผู้เดียวก็ให้มีไว้สำหรับให้เพื่อนฝูงของเราด้วยคือช่วยเพื่อนของเราทุกคนมีพระรัตนตรัยด้วยหน้าที่นี่จึงจะสูงสุดถึงที่สุดอย่ามีสำหรับชีวิตนี้คนเดียวแต่มีไว้มากพอให้เหลือสำหรับที่จะไปแจกจ่ายบอกกล่าวแก่เพื่อนมนุษย์ของเราด้วยหน้าที่จึงจะสมบูรณ์ And our last request is that you not just have this triple gem for yourself, not just have this triple gem for your own, the benefit and welfare of your own life, but develop it sufficiently and completely enough that you have some to share with others. This is to make one's duty in life complete, to have solved one's own problems and then be able to help others solve their own. So please, don't just keep the triple gem to oneself. Develop it enough so that one can share it with one's fellow human beings and help them to solve the problems of their life.
This is to fulfill one's highest duty, the higher duty in life. ถ้าเรารักเพื่อนของเราจริงๆแล้วไม่มีทางอื่นนอกจากทำให้เขามีใจเป็นเย็น If we really love our fellow human beings, there's nothing better that we can do for them than helping them to have the true triple gem. เมื่อทุกคนมีใจเป็นเย็นโลกนี้ไม่มีปัญหาสันติภาพที่จะสมบูรณ์สันติภาพนี่จะสมบูรณ์เพราะว่าทุกคนในโลกมีใจเป็นเย็น And when everyone has the triple gem, there won't be any problems left in this world. When all the problems disappear, there will be peace. Peace will naturally arise. So peace, genuine, lasting peace will be the result in this world when everyone in the world has the triple gem. เมื่อโลกของเรามีสันติภาพสมบูรณ์เรื่องมันก็จบเลยเรื่องมันก็จบท่านขอยุติการบรรยายเพราะเรื่องมันจบ And when the whole world is at peace, when our whole world is full of peace, then the story is complete. And now that the story is over, we'll end today's talk. ขอบคุณที่เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทนขอให้ทุกคนได้รับผลถึงที่สุด Thank you for being very patient listeners yet once again, and we hope that all of you will receive the highest benefits from your patience and effort. ปิดการประชุมเขาปิดการประชุม So we close today's meeting at this time.